Siasa cia tuta icionekete kugwata mwanki kediunga ya Kindiki nteere cia Buuri, munini wa rais akionekana kuringira ndebe thirikari ya Rais William Ruto kwawa kanya kangi gotongeria, akiuga ruteere ruriani rutina mubango jumweja juria jumbikia kuguna Akenya. Kindiki akuthiatene na atongeria bangi ba kuuma wa kauntine ya Meru, ario ngavana Mutuma Ntwethingia, abunge Mugambi Rindikiri Kirima Ngucine, John Paul Mwirigi na Karambu Kailemia. Gaki Mutegi nethirite agikinya micemanione na ututhuranira riboti ii. Munini wa Rais Kithure Kindiki nethiritwe akiriunga Meru ntuku kathumba na nara ntuku ya umunthi akinyite nteere cia Buuri. Akiariria mwingi, Kindiki naugite murengo wa upinzani utibainainia buru bo kithurano kiijite nobo bagakarira giti kia wathani kairi. Wale ndugu zangu wengine wanatuambia tusipatie Ruto second term, tupatie mtu mwingine ambaye atafanya 10 years, sisi tukingojea. Mimi nawauliza hivi, niulize nisiulize? Kati ya kungojea mwaka 5 na miaka 10, si afadhali miaka 5 kidogo? Ama namna gani jameni? Ati wanatuambia tungojee 10 years. Si iko karibu hii? Si iko karibu? Si mnajua rais amebakisha term moja hapo mbele? Alafu, those brothers of mine, waambiwe sisi kama wananchi wa area hii, tumepiga hesabu na tumeona, wacha tungojee miaka ingine, badala ya kuambiwa tungojee mwaka ingine 10. Niseme nisiseme? Akiaria, ngavana wa Meru Mutuma Ntwethingia na uria agukinyithagia mwanka umwe ari ngavana umunthi, naugite kagita ka wathani buthiru munini wa rais nari na kagita kaumu ga kuriunga Meru nontu bwa mpathu cia gisiasa iria ciari ku. Indi thaino nakumba gukinya Meru kagita gwa kagita nontu kwina thiri thaino. Before tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka uliopita, haungesimama Meru. Ilikuwa ni mahali pa vita, ilikuwa ni mahali pa kilio, ilikuwa ni mahali pa aibu. Lakini sasa, Your Excellency, you can come to your home county, you can visit your home county confidently, ukijua ya kwamba kuna heshima, viongozi wako pamoja. Iwa Mnyoro, bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Nyuma ya Gachagua kuuga mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri nausikanite na gikuu kia muthaka uria akwirire Ntirimiti Jumapili nthiru kiri ndiungi ya DCP. Indi Rindikiri nareganite na ndeto ino buru akiuga rua mono uuma bukamenyeka. Amerudi base. Mimi tatembea na miguu hapa na wananijua. I will deal with you, my friends. I will deal with you. Kijana Eti, sasa my friend, wacha nikwambie. Ngojeni next week. Askari wanafanya kazi. The truth will come out. The truth will come out. The truth will come out. We have settled down to the carpet watatu. Ngoja my friend, mtawaona, watawekwa pingu, barabara. Sasa wanafikiri serikali ya William Samoei Ruto ni zembe, ndio watajua. Huyo kijana wameua hapo Ntirimiti, watajua. Nilisema ninyamaze, lakini kuanzia saa hii niko base. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambita Gaki Mutegi.